Good day everyone! Today, I will share about the parable of the wise and foolish virgins, found in Matthew 25, verse 1 to 13. This parable teaches us na kinahanglan ta mag-andam permi kay dili ta kabalo when og unsa oras mubalik si Jesus. In this story, Jesus said that the kingdom of heaven is like 10 virgins na naghulat sa bridegroom. 5 kanila wise kay nagdala sila og extra oil sa ilang lamps. Ang 5 kay foolish kay wala sila nagdala og extra. While naghulat sila, na-delay ang bridegroom ug natulog silang tanan. Pagkatunga sa gabi na ay tawag, "Here comes the bridegroom, come out to meet him." The wise virgins were ready, pero ang foolish kay nangadto pa og palit og oil. While wala sila, niabot ang bridegroom ug nakasulod ang wise virgins sa wedding feast. Pagbalik sa foolish, sarado na ang purtahan. So, the meaning or ang symbolize ani nga story is the bridegroom represents Jesus. Ang mga virgins mao kita, ang iyang mga followers. Ang oil nagpasabot sa atong faith ug spiritual preparedness. Ug ang closed door mao ang judgment nga kung dili ta andam maulahit na ta. So ang lesson sa story is this parable teaches us nga atong faith personal. Dili pwede hulaman sa uban. Dapat andam to permi maski madelay pa ang pagbalik ni Jesus. Prepared ta through prayer, good deeds ug pagpuyo nga matinumanon sa Ginoo. So, dili ra dapat good deeds but also to accept Jesus as our personal Lord and Savior. Sa adlaw-adlaw ang kinabuhi, we can be like the wise virgins kung mag-ampo ta permi, magbasa og Bible ug mag-alagad sa uban. Dili lang ta maghulat-hulat, but we live ready every day kay basin mo balik si Jesus anytime. So to end, the parable of the wise and foolish virgins reminds us nga dili ta magkumpiyansa sa atong faith. Kinahanglan andam ta permi. As Matthew 25 verse 13 says, "Therefore, keep watch because you do not know the day or the hour."